będą tańczyć te najlepsze pary i też pary seniorskie. Dzisiaj mam przyjemność poprowadzić galę taneczną, a kiedy prowadzę, nie sędziuję, tylko oddaję się tak jak publiczność przyjemności oglądania tańca. Mieliśmy przyjemność zorganizowania tu na miejscu w Wejherowie Mistrzostwa Par Przedszkolnych, ale również Mistrzostwa Województwa Pomorskiego oraz ogólnopolski turniej tańca o Puchar Prezydenta Miasta Wejherowa. Tak dużo dzieci tańczy i breakdance, i popping, i hip-hop i ja uważam, że każda forma jest dobra, więc wysyłajmy dzieci, ponieważ tak naprawdę taniec to nie tylko nauka kroków, to coś więcej. Przepiękna gala z udziałem najważniejszych, czyli mistrzostw, wszystkich mistrzów województwa pomorskiego, par, które będą walczyć o tytuły, ale też o nominacje do Mistrzostw Polski. Dzisiaj oglądaliśmy tu rzeczywiście całą masę przedszkolaków, aż przyjemnie się na to patrzy, ponieważ ja jednak jestem wierna zasadzie, czym skorupka za młodu nasiąknie. 10 lat już tańczymy, mamy pewne osiągnięcia. Parę razy byliśmy wicemistrzami Polski, byliśmy na mistrzostwach Niemiec, na mistrzostwach świata. Mamy bardzo blisko od domu, pierwszy raz. Nie są to tysiące kilometrów, tylko tam kilkanaście kilometrów. Chętnie pokażemy, że w Wejherowie też są tacy ludzie jak my.